Ntawm no yog lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Peb lub sij hawm hais lus yog peb hais thaum 6 teev sawv ntxov thiab 6 teev tsaus ntuj. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb txoj qab mloog ua ib ke. Ces tus pluag hais tias kuv nplua nuj hauv nws, ces tus plom hais tias kuv nrhiav tau nws, cia tus dej ntws los. Ces tus dig muag hais kuv twb pom kev lawm, ces tus tuag hais tias kuv twb yug dua tshiab, cia tus dej ntws los. Cia tus dej ntws los. Cia tus dej ntws los, cia tus dej ntws los, laj ntsuj plig thov los nrog hwj chim. Cia tus dej ntws los, cia tus dej ntws los, laj ntsuj plig thov los nrog hwj chim. Cia tus dej ntws los, cia tus dej ntws los. Ces tus dig muag hais kuv twb pom kev lawm, ces tus tuag hais tias kuv twb yug dua tshiab, cia tus dej ntws los. Cia tus dej ntws los. Cia tus dej ntws los, Nyob zoo txog rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob uas nyob rau txhua txhia qhov chaw. Hnub no kuv zoo siab txais tos koj thiab tsev neeg txav los nrog kuv peb sawv daws kawm Vajtswv txoj lus ua ke nyob rau lub sij hawm hnub no. Mas peb ib tsoom sawv daws, hnub no kuv yuav coj ib zaj nyob rau hauv Vajtswv txoj lus tuaj rau peb sib coj kawm ua ke. Tshwj xeeb yog rau peb cov uas ntseeg Vajtswv, es peb yog Vajtswv ib tug me nyuam, los yog peb cov ntseeg yog Vajtswv ib tug tub txib, yog ib tug uas ua Vajtswv tes hauj lwm, es kom peb txhua tus yuav tsum npaj lub neej kom zoo kom dawb huv tsim nyog rau Vajtswv tes hauj lwm. Es zaj no yog zaj uas kuv xav coj los tham rau peb kawm ua ke nyob rau lub sij hawm hnub no. Es yog li ntawd, peb yuav los saib Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm Vajtswv phau ntawv 2 Vaj ntxwv tshooj 4 nqe 8 txog rau nqe 10, uas hais txog Elisas thiab tus poj niam Sunees nkawd. Yog koj muaj Vajtswv txoj lus, koj nrog kuv nthuav, peb yuav saib ua ke nyob rau ntawm 2 Vaj ntxwv tshooj 4 nqe 8 txog rau nqe 10. Yog koj tsis muaj los koj mloog kuv yuav nthuav thiab yuav nyeem rau peb sawv daws mloog ua ke, peb mam los sib cog kawm. 2 Vaj ntxwv tshooj 4 nqe 8 txog rau nqe 12 hais tias, muaj ib hnub Elisas mus txog lub moos Sunees, muaj ib tug poj niam nplua nuj nyob hauv txawm hu nws los noj mov. Yog li ntawd thaum nws taug txoj kev ntawd thaum twg nws thiaj pheej mus noj mov qhov ntawd. Tus poj niam ntawd thiaj hais rau nws tus txiv tias, kuv pom tias tus yawg ntawd yog Vajtswv ib tug neeg dawb huv, nws pheej taug txoj kev ntawm peb no. Cia wb ua ib chav tsev me me rau txheej tsev lav tshav saud, thiab muab rooj thiab rooj nyob thiab ib lub teeb txawb rau hauv, mas nws tuaj rau ntawm wb no thaum twg nws thiaj tau mus so rau hauv chav ntawd. Peb sawv daws koom siab thov Vajtswv ua ke. Vajtswv ntuj, me yau ua koj tsaug, me yau tus Tswv ntuj Tswv Yexus. Lub sij hawm no me yau peb sawv daws txav los ua ke, peb yuav los sib cog kawm txog koj txoj lus. Thov koj foom koob hmoov rau koj txoj lus hnub no uas peb tau kawm. Thov koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv yog tus uas qhib peb lub siab, qhib peb lub laj lim tswv yim kom peb to taub txog koj txoj lus zaj no. Tsis hais me yau tus uas coj peb kawm los yog peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas tau hnov tau mloog zaj lus qhuab qhia no, kom yuav ua rau peb nkag siab thiab txhawb tau peb lub dag lub zog los ntawm txoj kev ntseeg, es peb yuav txawj lub neej haum koj siab lawv li koj lub siab nyiam Vajtswv ntuj. Es me yau vam khom koj ua koj tsaug, muab koj txoj lus thiab peb sawv daws tso rau ntawm koj. Peb tuav peb tus Tswv Yexus Khetos koj lub npe thov, Amees. Peb tsoom sawv daws peb yuav los kawm txog zaj uas hais txog Elisas thiab tus poj niam Sunees no. Muaj ob lub ntsiab lus uas kuv xav coj rau peb kawm ua ke. Lub ntsiab lus thib ib yog hais txog Vajtswv npaj, nyob rau ntawm nqe 8 thiab nqe 10. Es peb yuav los saib lub ntsiab lus thib ib ua ntej peb mam los sib cog saib thiab kawm lub ntsiab lus thib ob. Peb yuav los saib lub ntsiab lus thib ib uas hais txog Vajtswv yog tus uas npaj. Mas ntawm nqe 8 qhov no hais li no hais tias, muaj ib hnub Elisas mus txog lub moos Sunees, muaj ib tug poj niam nplua nuj nyob hauv txawm hu nws los noj mov. Mas peb ib tsoom sawv daws, qhov no qhia rau peb pom tias Elisas yog Vajtswv ib tug tub txib, es Vajtswv npaj tus poj niam nplua nuj ntawd nws pab Elisas. Mas Vajtswv yog tus uas npaj rau Vajtswv tus neeg. Vajtswv npaj tus poj niam nplua nuj no pab Elisas, pab tes pab taw rau nws qhov uas nws taug kev ua Vajtswv tej hauj lwm mus mus los los hauv lub moos Sunees ntawd. Mas thaum uas Elisas mus txog hauv lub moos Sunees ntawd, nws thiaj pheej mus noj mov ntawm tus poj niam nplua nuj Sunees ntawd lub tsev. Mas peb tsoom sawv daws, Elisas yog ib tug xwb cev Vajtswv lus rau tiam uas cov Yixalayees muaj vaj ntxwv kav teb chaws, yog teb chaws sab nrad thiab sab pem. Thaum lub sij hawm no teb chaws Yixalayees twb tawg ua ob lub lawm, mas muaj tej vaj ntxwv hauv Yixalayees sawv los kav teb chaws Yixalayees sab pem thiab sab nrad. Mas tej vaj ntxwv ntawd tsis mloog Vajtswv lus, lawv mus pe luag tej dab tej mlom, yog li ntawd Vajtswv thiaj chim rau lawv. Vajtswv thiaj txib muaj cov xib hwb no los qhia thiab los ntuas tej vaj ntxwv ntawd. Cov xib hwb ntawm no muaj xws li yog Eliyas lawv, mas Eliyas yog Elisas tus xib hwb ntag, thiab muaj ntau tus xib hwb nyob rau tiam no xws li yog Nehemis thiab Yelemis, los yog Exalas thiab Sefaniyas thiab Daniyees lawv, los yog Hanpakus. Muaj ntau ntau tus xib hwb nyob rau lub sij hawm no. Elisas kuj yog ib tug uas nyob rau lub sij hawm no thiab. Mas Elisas yog tus xib hwb uas cev Vajtswv lus rau ncua sij hawm ntawm no. Thiab peb pom tau tias thaum Elisas ua Vajtswv txoj hauj lwm, nws mus txog hauv lub moos Sunees hauv, Qhov thib ib uas peb pom yog nws pheej mus noj mov hauv tus poj niam nplua nuj ntawd lub tsev. Qhov thib ob uas peb pom yog tus poj niam ntawd npaj ib chav rau Elisas, thaum nws tuaj lawm nws thiaj tau los so rau hauv chav hauv. Mas peb tsoom sawv daws peb pom tau tias tej no yog tej uas Vajtswv npaj rau Elisas. Vajtswv npaj rau Vajtswv tus tib neeg tsis hais kev noj kev haus, chaw nyob chaw pw, los yog kev taug kev mus los tej ntawd, Vajtswv yog tus npaj rau Vajtswv tus tib neeg ntawd ntag. Es kuv xav txhawb peb lub dag lub zog los ntawm Vajtswv txoj lus qhov no. Vajtswv yog tus uas npaj rau Vajtswv tus neeg kev ua Vajtswv dej num li Elisas, kom peb tso siab rau Vajtswv. Vajtswv yeej yog tus uas ncaj ncees rau Vajtswv tus neeg, tsis hais tias thaum ub los yog hais tias tiam nim no. Peb pom Vajtswv tej txuj ci ntau yam uas Vajtswv tau ua tshwm rau Vajtswv cov tub txib tiam thaum ub. Thiab tsis tas li ntawd xwb, peb yeej pom tias Vajtswv cov tub txib tiam thaum ub uas lawv ua Vajtswv tej hauj lwm ntawd, lawv yeej ua ncaj ncees thiab lawv yeej ua tiag tiag los hauv lub siab tiag tiag, thiab lawv tej hauj lwm ntawd lawv yeej ua tshwm los hais tias lawv ua Vajtswv tej hauj lwm rau Vajtswv tiag tiag. Es peb tsoom sawv daws, yog peb rau siab ua Vajtswv tej hauj lwm tiag tiag, Vajtswv yeej yuav saib xyuas peb lub neej tej hauj lwm ib yam nkaus li. Vajtswv yeej tseem ua hauj lwm li qub tsis so. Es kuv xav txhawb peb tsoom sawv daws lub dag lub zog. Peb los saib rau lub ntsiab lus thib ob nyob rau ntawm nqe 9. Lub ntsiab lus thib ob no hais li no hais tias luag pom koj yog Vajtswv tus neeg. Ua kom luag pom hais tias koj yog Vajtswv tus neeg. Ntawm nqe 9 hais li no hais tias, tus poj niam ntawd thiaj hais rau nws tus txiv tias, kuv pom tias tus yawg ntawd yog Vajtswv ib tug neeg dawb huv, nws pheej taug txoj kev ntawm peb no. Yog li ntawd peb tsoom sawv daws, tus poj niam nplua nuj nyob hauv lub moos Sunees no nws pom hais tias Elisas yog Vajtswv ib tug neeg dawb huv uas yog Vajtswv ib tug tub txib tiag tiag li, es nws pheej ua hauj lwm mus los ntawm lawv lub moos ntawd. Mas xav txhawb peb lub zog thiab ua kev nkag siab rau peb sawv daws, peb cov uas yog Vajtswv cov me nyuam los yog peb cov uas yog Vajtswv cov tub txib, es xav txhawb peb lub zog hais tias peb yuav tsum ua Vajtswv ib tug tub txib rau luag tej pom hais tias peb yog ib tug neeg dawb huv thiab zoo, zoo ib yam li Elisas. Yog hais tias koj yog Vajtswv ib tug tub txib tiag tiag thiab koj ua Vajtswv tej hauj lwm tiag tiag, kuv xav txhawb peb lub zog hais tias koj yuav tsum ua koj lub neej kom luag pom tias koj yog Vajtswv ib tug neeg dawb huv zoo tiag tiag, yam li tus poj niam Sunees pom Elisas. Thiab nyob rau ntawm phau ntawv Tub Txib tshooj 4 nqe 13, qhov ntawd hais li no hais tias thaum lawv pom Petus thiab Yauhas muaj siab tuab thiab paub tias ob tug tsis tau kawm ntawv tsuas zoo ib yam li luag tej xwb, lawv xav tsis thoob thiab nco tau tias ob tug txeev nrog Yexus nyob. Mas yog li ntawd peb tsoom sawv daws, ntawm cov Tub Txib tshooj 4 nqe 13 qhov no uas hais txog Petus thiab Yauhas no, nkawd kuj ua rau lawv pom txog nkawd tes hauj lwm hais tias nkawd yog ob tug uas nrog tus Tswv Yexus nyob los ntawm nkawd lub neej tes hauj lwm yam uas nkawd ua tshwm los rau lawv pom ntawd. Es kuv xav txhawb peb ib tsoom ntseeg los yog ib tsoom uas peb yog cov uas ua Vajtswv tes hauj lwm, kom peb yuav tsum ua lub neej dawb huv rau ntawm Vajtswv, vim peb yog Vajtswv ib tug tub txib uas ua Vajtswv tej hauj lwm, pab rau kwv tij neej tsa sawv daws, pab rau cov ntseeg, pab rau tus hlob tus yau. Es peb ua Vajtswv ib teg dej num, es Vajtswv tes dej num ntawd yog ib teg dej num uas dawb huv thiab zoo, es kom peb yuav tsum ua Vajtswv tes dej num los ntawm qhov uas peb ua hauj lwm, peb tau ua lub neej rau luag tej pom txog Vajtswv hais tias peb yog Vajtswv ib tug tub txib zoo tiag. Peb yuav tsum muab siab rau peb lub luag hauj lwm ua peb lub neej kom nyob ze rau ntawm Vajtswv, tsis yog hais ntawm lub ncauj xwb hais tias kuv mas ua yam no yam tod, kuv mas khwv li no li tod, thiab kuv mas tsis tau so li. Tab sis mas yus tej hauj lwm ntawd nws tsis yog raws li Vajtswv lub siab nyiam, tab sis yus tej hauj lwm ntawd yog yus ua li yus lub siab nyiam xwb, es xyov Vajtswv puas paub, xyov Vajtswv puas lav yus tej hauj lwm ntawd rau ntawm Vajtswv. Mas qhov no yog ib qho uas peb yuav tau ntxim xav, tsis hais koj thiab kuv tus kheej, peb sawv daws ib yam nkaus, peb yuav tau tshuaj saib peb tej hauj lwm, es peb yuav tsum ua los hauv lub siab tiag tiag thiab peb yuav tsum ua peb lub neej. Vajtswv txoj lus qhia rau peb nyob rau ntawm 1 Kauleethaus tshooj 9 nqe 25 hais li no hais tias, txhua tus uas sib tw dhia yuav tsum tswj lawv lub cev rau txhua fab, lawv ua kom tau lub mom paj ntoos uas tsis txawj zeeg, tiam sis peb ua kom tau lub mom paj ntoos uas tsis txawj zeeg. Mas peb tsoom sawv daws, qhov no yog qhov uas yuav qhia rau peb paub hais tias peb tes hauj lwm uas peb ua ntawd yog tes hauj lwm zoo li cas, Es yog tias hauj lwm uas yog peb ua rau peb xwb los yog tias tes hauj lwm uas peb ua ntawd yeej yog peb ua rau Vajtswv tiag tiag, ua raws li Vajtswv lub siab nyiam los ntawm yam peb ua thiab peb lub neej. Es qhov no yog qhov uas peb yuav tsum ntxim xav, thiab qhov no yog qhov uas yuav pab tau peb tus kheej es peb yuav ceev faj ntawm tes hauj lwm uas peb tau ua rau Vajtswv. Es qhov no yog ib qho uas txhawb rau peb sawv daws, koj thiab kuv peb sawv daws lub dag lub zog thiab ua kev paub kev to taub rau peb ntawm kev ua Vajtswv hauj lwm. Peb tsoom sawv daws, qhov no yog tes hauj lwm hauv peb lub neej uas peb yog ib tug tub txib peb yuav ua li cas. Thiab tsis tas li ntawd xwb, peb cov ntseeg los ib yam nkaus thiab, peb yog ib tug ntseeg yog Vajtswv li me nyuam, peb yuav tsum tau xyaum ua peb lub neej kom luag pom hais tias peb yog ib tug ntseeg Vajtswv es peb lub neej zoo li cas. Peb lub neej yeej yog ib lub neej uas zoo thiab dawb huv thiab ncaj ncees thiab ua lub neej muaj txoj kev hlub tshwm rau luag tej lwm tus pom, muaj lub siab loj siab dav. Tej no yog tej Vajtswv xav kom peb ua, tej no yog tej uas Vajtswv tus Ntsujplig yog tus uas qhia thiab coj peb, xav kom peb ua li ntawd, peb thiaj li ua tau lub neej rau Vajtswv tau ntsej muag. Qhov uas tshwj xeeb tshaj yog luag tej pom Vajtswv nyob rau hauv koj thiab kuv peb lub neej. Es peb tsis txhob xav hais tias peb yog ib tug ntseeg es peb yuav ua lub neej zoo li cas los tau. Kuv xav txhawb peb lub zog hais tias yeej tsis tau kiag li. Yog koj yog ib tug ntseeg Vajtswv lawm, koj yuav tsum tau xyaum ua koj lub neej kom zoo tiag tiag li. Yog koj txuam rau ntawm Vajtswv lawm, koj yuav tsum tawg paj txi txiv. Yog hais tias koj tsis tawg paj txi txiv, kuj qhia tau tias ntshe koj tsis tau txuam rau ntawm Vajtswv. Es yog li ntawd peb tsoom ntseeg sawv daws, tsis hais peb cov uas ua Vajtswv tej hauj lwm, tsis hais peb cov uas yog cov ntseeg xwb, los peb muaj feem ua lub neej dawb huv, peb muaj feem ua lub neej zoo pub rau Vajtswv ib yam nkaus, kom luag tej pom peb yog cov ntseeg, yog tus ntseeg, yog tus uas ua Vajtswv tej dej num tej hauj lwm zoo ib yam li tus poj niam nplua nuj ntawd uas nws pom Elisas yog Vajtswv ib tug neeg dawb huv uas pheej ua Vajtswv tej hauj lwm mus mus los los rau hauv lub moos Sunees ntawd. Es qhov no yog ib tug qauv uas qhia rau peb paub, thiab qhov no yog ib tug qauv qhia rau peb pom tias peb yog Vajtswv ib tug neeg, yog Vajtswv li me nyuam lawm, es peb yuav ua lub neej zoo li cas, peb yuav ua peb tej hauj lwm zoo li cas. Es thov Vajtswv pab rau peb ib tsoom sawv daws. Ob lub ntsiab uas kuv coj rau peb sib cog kawm no yog ob lub ntsiab luv luv uas qhia tau peb paub meej hais tias Vajtswv yog tus uas npaj rau Vajtswv tus neeg zoo ib yam li Elisas rau tes hauj lwm uas nws ua. Es Vajtswv npaj tus poj niam nplua nuj ntawd yog tus uas yuav pab Elisas ntawm Elisas kev ua Vajtswv tej dej num, tsis hais kev noj kev haus taug kev los yog chaw nyob chaw so, Vajtswv yog tus npaj rau Elisas, es Vajtswv yuav npaj rau koj thiab kuv peb ib yam nkaus li ntawd thiab. Vajtswv yeej yuav npaj rau Vajtswv tus neeg, es yog koj yog Vajtswv tus neeg ua Vajtswv tej dej num tiag lawm, Vajtswv yuav npaj rau koj, Vajtswv yuav saib xyuas koj ib yam nkaus thiab peb ib tsoom sawv daws. Thiab lub ntsiab lus thib ob peb tau kawm yog luag pom hais tias koj yog Vajtswv ib tug neeg uas dawb huv. Zoo ib yam li tus poj niam nplua nuj, nws pom Elisas yog Vajtswv ib tug neeg dawb huv uas pheej taug kev ua Vajtswv hauj lwm mus mus los los, es lawv nyiam lawv hwm lawv qhuas nws, lawv thiaj li npaj zaub npaj mov rau nws, lawv thiaj npaj chaw nyob chaw so rau nws, vim yog lawv txaus siab rau nws, nws yog Vajtswv ib tug neeg dawb huv, yog ib tug neeg zoo. Es kuv xav txhawb peb lub dag lub zog los ntawm ob lub ntsiab lus no hais tias peb yog ib tug ntseeg, yog Vajtswv li me nyuam, los yog peb yog ib tug uas ua Vajtswv tej dej num, yog Vajtswv ib tug tub txib, los yog ib tug xib fwb, los yog ib tug thawj coj uas peb yeej ua Vajtswv tej hauj lwm, kom peb ua peb lub neej rau luag tej lwm tus pom hais tias peb yog Vajtswv tus tub txib tiag tiag, peb ua Vajtswv tej hauj lwm tiag tiag, peb ua lub neej dawb huv tiag tiag. Es peb tsis txhob ua lub neej raws li peb lub siab, peb tsis txhob ua tes hauj lwm raws li peb lub siab, tab sis muab Vajtswv lub npe coj los thaiv peb, muab Vajtswv lub npe coj los ua peb txoj hauv kev, tab sis mas tsis yog peb ua Vajtswv tej hauj lwm. Es qhov no yog qhov uas peb yuav tsum tau xav, peb yuav tsum tau tshuaj saib rau hauv peb lub neej. Es thov Vajtswv pab rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thov Vajtswv pab rau cov uas ntseeg kom txawj lub neej, thov Vajtswv pab rau cov uas xib fwb, cov thawj coj los yog cov uas ua Vajtswv tej hauj lwm, tsis hais koj thiab kuv peb sawv daws, kom peb yuav tsum ua Vajtswv tej hauj lwm uas yog Vajtswv tej hauj lwm tiag tiag. Peb tsis txhob ua Vajtswv tej hauj lwm tab sis yog peb tes hauj lwm. Es thov Vajtswv pab rau peb sawv daws. Es kuv muab Vajtswv txoj lus me ntsis no coj los txhawb peb lub dag lub zog li no, es lub sij hawm tau tag lawm thiab, ces thov Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws los ntawm Vajtswv txoj lus, es peb sawv daws koom siab thov Vajtswv ua ke. Txiv Vajtswv ntuj, tus Tswv Yexus, me yau ua koj tsaug, me yau tus Tswv, ua koj txoj lus uas los txhawb peb lub dag lub zog txog kev ua koj tej dej tej num. Vajtswv yeej muaj tseeb tiag li koj txoj lus no. Peb yog koj ib tug me nyuam, yog ib tug ua koj tej hauj lwm, tsim nyog peb yuav npaj peb lub neej kom zoo kom dawb huv, es thiaj li haum koj dej siab thiab thiaj li ua rau luag tej pom hais tias peb yog koj ib tug tub txib uas zoo thiab dawb huv ua koj tej hauj lwm tiag tiag, zoo ib yam li Elisas lawv uas yog koj cov tub txib uas ua koj tej hauj lwm. Es thov koj pab rau peb ib tsoom ntseeg sawv daws kom peb yuav txawj xyaum ua lub neej tiag tiag. Thov koj pab peb kom peb kov yeej tej kev phem kev sim siab, kov yeej dab ntxwg nyoog lub hwj chim, tej kev hauv lub ntiaj teb no, tsis hais kev lom zem kev ntshaw txhua yam txhua tsav. Es thov koj yog tus yuav tiv thaiv peb thiab pab rau peb ib tsoom ntseeg, ib tsoom thawj coj, ib tsoom uas ua koj tej hauj lwm sawv daws. Es me yaus taij thov tej no los ntawm Vajtswv koj, me yaus tuav me yaus tus Tswv Yexus lub npe thov. Amees. Peb ib tsoom sawv daws, lub sij hawm tau tag lawm thiab ces kuv los ntsib peb li no xwb. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau Vajtswv txoj lus uas peb tau hnov hnub no thiab thov Vajtswv pab rau peb ib tsoom sawv daws kev ua Vajtswv tej dej tej num kom peb yuav ua tau raws li Vajtswv lub siab nyiam, es peb yuav tau txais koob hmoov los ntawm peb tus Vajtswv. Es lwm zaus peb mam rov qab los sib ntsib dua. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws, sawv daws nyob zoo. Tus Tswv Yexus, vim koj kev hlub txhawb hu kuv, hlub ua koj le me nyuam kws nyob ze koj. Vim yog koj pab kuv txhaj le dlim ntawm kev tuag, thov ua koj tsaug txhawb nqa nqua koj. Tus Tswv Yexus, kuv yog noob neej muaj txwv heev, tsis muaj dlaab ntswg tshwj xeeb yuav pub rua koj. Tab sis kuv paub koj zoo sab tog txais txhua tus, kws nwg npaj sab yuav nrug koj mog. Kuv lub neej muaj fij pub rua koj, thov koj swm kuv ua koj li dlej num. Tswv Yexus, thov koj cov qha kuv, thov qha kuv ua lawv koj li sab. Thaum uas koj mloog lub suab xov tooj cua no tag lawm, yog muaj yam dab tsi uas koj tsis nkag siab, thov caw koj nug peb tau raws li txoj ncauj ke no. Ib, peb tus Facebook yog Hmong Radio. Ob, peb tus email yog hmongradiofvbc@gmail.com. Peb, peb tus YouTube yog Hmong Radio FVBC. Plaub, peb tus website yog www.hmongradiofvbc.org. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.